Prezidente da Repúblika preokupa ho eskoltu membru governu sira ne'ebé para kareta iha fatin parajen nian maibé la hamate mesin. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o preokupasaun ne'e bainhira sai oradór iha Semináriu Nasionál Instituisaun PNTL nian, ne'ebé realiza iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, tersa-feira ne'e. Horta dehan, eskoltu membru governu nian barak mak lori kareta para iha parajen kareta nian, maibé la hamate kareta. Ida-ne'e estraga liu kombustivel. Tanba ne'e husu ba ministru sira ne'ebé ninia eskoltu halo hanesan ne'e tenke tau atensaun. Seguransa ida rasik, nia mós tun kapás loos de kareta laran ar-kondisionadu. Ha'u haruka kedas orden ba iha palásiu, ko'a be kombustivel ba sira hotu. Kada ida direitu ba 30 litros por semana. La sufisiente para sa'e mikrolet. Iha prezidénsia, uluk 40 dólares, agora ha'u tun ba 30. Iha prezidénsia fatin barak para juventude, ne'e fatin malu, ministériu balu, fatin la iha para fatin oan ida, kafé oan ida, saida para polísia sira bele tun, deskansa, motorista sira, mas prezidénsia barak, Komunikasoens. Se governu seidauk halo levantamentu ida karik, estudu ida, osan milhões de dólares ida mak ita gasta ho veíkulus, gasta kombustivel, gasta ho, deve ser milhões de dólares. I, portantu, Estadu ne'e tenke sai profisionál, organizadu didi'ak, dixiplina, ho rigór. Labele halimar, estraga propriedade públiku. Ita-nia konsiénsia ida-ne'e, kuandu Estadu nian, Estadu nian, ita hotu nian, para tama seguransa, tama ekonomia. Portantu, ha'u-nia rekomendasaun, primeiru, última, favór, PNTL, tau matan ba servisu de manutensaun. La'ós de'it veíkulu novu. Aparellu ar-kondisionadu. Apá sira, apá, amá, polísia sira. Imi-nia AC ne'e, ha'u la hatene imi halo manutensaun dala hira. Hamoos dala hira. Loloos tenke hamoos kada fulan rua. Balu hatene fulan neen, balu hatene fulan rua. Tanba Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.